Hi everyone, welcome back to my YouTube channel Jilmini Duniya ni. Mo wngkha chini nogo kaisa panda wngna bagwi. Mo khe chwng helebwi tonio. Nwng nukwi mankha na da bwtwi jotono. Tei ayango hwnkha khe mamui songwi tongo. Mamui songwi tongo, nukha na norok hor chwng naiwi. Jotono andar gundar rok hor chwng naijak. Naisingdi thas khe mamui song tonglaio. Hor se jwlai jwlai. Hor kisa jwlai jwlai khe. Bisingo hwnkha khe yango bo kam choli tongo, yango hwnkhe lebu, lebu ya elachi, elachi helebwi tongo. Kyo elachi he helebwi tei chomwi rw jate khaya wngna mote khaiwi. Tei oro hwnkha khe takri thaisa wahan, tei oro khe tongo sosa khujak takrisa, tei mamui songnani bagwi khe yang ready wnglaijak. Hwnkhe mo hwnkha khe kowai bili nukha na norok, kowai bili kowai chai tonglaio, je mamui songnai rok bo pheljak khai kowai rok khupjak khupjak khai chaphai tong. Tomo hwnkha khe songbai kari kari rwkha. Tei ayang phasingo hwnkha khe borok rok phai tongbaio. Hwnkhe gari khungsa sokphaijak borok, hwnkhe bike bai bo phai tongo. Tini panda tongma bagwi. Mo hwnkhe naisingdi juta bangmani, borok phai sokphai bai khe jotono. Kwbang juta. Tei khe yango khai bo jotono kaisa room o khe achuk.